Pamiarsa, Kadek Suartaya, dosen Institut Seni Indonesia utawi ISI Denpasar, nlantarang indik siaratma utama sane patut kaduenang oleh sang dalang sajeroning nyolahang wayang Sapuh Leger. Sapuh Leger rumasuk sinalih tunggil sesolahan wayang sane kasucian, mawinan sang dalang sane masolah nenten dados ngawak. Manut Kadek Suartaya, syarat kapertama dados dalang Sapuh Leger inggih punika madue tetiga kawagedan dasar sane mautama, luire sane kapertama patut madue kawagedan nyolahang wayang. Kaping kalih madue suara sane teges tur janten sajeroning nyaritayang lampah pewayangan. Sane kaping tiga prasida becik mirengang tabuh gender wayang, mawinan lampah carita pewayangan prasida anut ring iringan gender wayang. Satios punika dalang wayang Sapuh Leger taler mangda urati ring aspek spiritual. Kadek Suartaya nugesang yening calon dalang sampun prasida nelebin tetiga kawagedan dasar, dane patut ngamargiang upacara pawintenan. Mawinten puniki mabuat kamargiang olih sang dalang mangda prasida nyolahang wayang ring upacara-upacara tiosan rumasuk wayang Sapuh Leger. Sesolahan wayang Sapuh Leger madue semerti sane mautama, pamekasnyane majeng krama sane embas ring wuku wayang manut penanggalan Bali. Wayang Sapuh Leger kategesin pinaka upacara panyucian, ngicalang leget utawi mala ring angga sarira. Antuk punika, krama sane embas ring wuku wayang kapatutang ngamargiang pabayuhan Sapuh Leger. Kalau wayang Sapuh Leger, dilihat dari istilahnya, sapuh itu artinya membersihkan, sapu begitu. Leger itu leged, mala, kotoran. Nah, oleh karena itu, bagi siapapun dalam kepercayaan kita di Bali dan juga termasuk di Jawa, yang lahir pada waktu wuku wayang, ya, wuku wayang itu perlu ditegaskan seminggu sebelum Tumpek Wayang. Jadi, hari Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, itulah yang dimaksud Tumpek Wayang. Yang lahir pada waktu itu wajib diruat dengan sebuah pementasan yang disebut wayang Sapuh Leger, ya. Nah, pementasan wayang Sapuh Leger ini di mana pada pementasnya biasa ada cerita tertentu yang ditampilkan, ceritanya pun sudah berdasarkan mitologi, yaitu bagaimana Betara Kala, ya gitu, yang mengejar Rare Kumara yang turun ke bumi, yang berlari ke bumi, lalu Betara Kala itu insaf karena Rare Kumara itu sudah ditebus dengan bebantenan. Dengan wayang Sapuh Leger itu, seseorang itu dianggap akan mengalami pembersihan dari segala risiko, mala, leged yang akan mengikuti perjalanan hidupnya. Sesolahan wayang Sapuh Leger rumasuk sinalih tunggil tetamian budaya sane ngwedar nilai seni taler katah madaging nilai-nilai filosofi miwah spiritual sane mabuat majeng kauripan krama Hindu Bali. Hendra, Bali TV.